Lala 1. Ajɔɔ mɛi ni booo mɛi fɔji aŋaawoo toi, ni amɛkɛ eshafeelɔi ebɔɔɔ, ni amɛtaaa hefɛoyelɔi ateŋ. Shi moŋ amɛmii shɛɔ Yehowa mla lɛ he, ni amɛjwɛŋɔ he daa shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ. Amɛtamɔ tsei ni atɛo yɛ fai atoi, ni woɔ yibii yɛ amɛbe mli, ni amɛbai kpalaaa, ni nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ lɛ shwereɔ. Mɛi fɔji bɛ nakai. Amɛ lɛ, amɛtamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛyaa. No hewɔ lɛ, eshafeelɔi nyɛŋ kojomɔ naa amɛdamɔ. Amɛnaŋ gbɛhe yɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ateŋ. Ejaakɛ Yehowa kudɔɔ jalɔi agbɛ lɛ, shi mɛi fɔji agbɛ lɛ, ekɛ mɛi fɔji yaa hiɛkpatamɔ mli. Haleluya. Lala 2. Maŋtsɛ ni Yehowa efɔ lɛ mu lɛ. Mɛɛba majimaji lɛ toɔ atuatsemɔ he ajina? Mɛɛba maŋbii lɛ kpaŋɔ kpaŋmɔi fɔji? Shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ tseɔ atua, ni lumɛi lɛ hu feɔ ekome. Amɛkpaŋɔ Yehowa kɛ maŋtsɛ ni efɔ lɛ mu lɛ yinɔ. Amɛkɛɔ akɛ, nyɛhaa wɔkumɔa amɛgboklɛi lɛ, ni wɔtserea amɛkɔsɔŋkɔsɔi lɛ yɛ wɔhe. Nuŋtsɔ, mɔ ni ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ ŋwɛi lɛ ŋmɔɔ amɛ, ni eyeɔ amɛhe fɛo hu. Ekɛ amɛ aaawie yɛ emlifu naa, ni ekɛ mlila aaawo amɛhe gbeyei. Ekɛɛ, miwo mimaŋtsɛ yɛ Zion, migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mashiɛ akpɔ ko ni Yehowa ewo mi. Ekɛɛ, mibi ji o, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mifɔ o. Bi mi ni maŋɔ majimaji lɛ maha o akɛ ogboshinii, ni shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ aaatsɔ ogbɛfaŋ nɔ. Okɛ dade dehiɛmɔtso aaakumɔ amɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni oojwara amɛ tamɔ gbɛ shɔlɔ gbɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ maŋtsɛmɛi, nyɛlea nii, nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nɔyelɔi, nyɛkwɛa jogbaŋŋ. Nyɛsumɔa Yehowa kɛ gbeyeishemɔ, nyɛkɛ hekpokpomɔ akotoa lɛ. Kɛjeee nakai lɛ, emli baafu nyɛ oya, ni nyɛhiɛ aaakpata. Ajɔɔ mɛi fɛɛ ni baa lɛ abo lɛ. Haleluya. Lala 3. Leebi sɔlemɔ ha yelikɛbuamɔ. Ao Yehowa, kwɛ mɛi abɔsɔŋ ni haoɔ mi, mɛi babaoo ni teɔ shi woɔ mi. Mɛi pii kɛɔ yɛ mihe akɛ, mɛnɛ enaŋ yiwalaheremɔ ko yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Shi Yehowa, bo ji mihe buutsɛŋ, bo ji minunyam, bo ohaa mihiɛ baa nyam. Miwoɔ migbee nɔ mibolɔɔ mitsɛɔ Yehowa, ni ejɛɔ egɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ ehereɔ minɔ. Mikaa shi miwɔɔ, ni mihiɛ tsɔɔ. Ejaakɛ Yehowa buɔ mihe nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Misheee mɛi akpei akpei abɔ ni ebɔ nsrɛ ewo mihe lɛ gbeyei. Ao Yehowa, tee shi. Mi-Nyɔŋmɔ baahere miyiwala. Ejaakɛ bo otswiaa mihenyɛlɔi anii, ni okumɔɔ amɛnyanyɔji owoɔ amɛdaaŋ. Kunimyeli lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Yehowa, ojɔɔmɔ aba omaŋ lɛ nɔ. Haleluya. Lala 4. Gbɛkɛ sɔlemɔ kɛha yelikɛbuamɔ. Mijalɛ Nyɔŋmɔ kɛ mitsɛ lɛ, heremɔ mi nɔ. Kɛ efi mi lɛ, bo ofɛneɔ mi. Naa mi mɔbɔ ni obo mifaikpamɔ toi. Nyɛ gbɔmɛi adesai, mɛɛ beyinɔ nyɛaagbe minunyam lɛ he guɔ kɛyashi? Shi enyiɛ nɔŋŋ ni nyɛaasumɔ yaka nii, ni nyɛaatao amale sɛɛgbɛ? Nyɛnaa nyɛlea akɛ Yehowa eŋɔ jalɔ lɛ eha ehe. Hewɔ lɛ, kɛ mitsɛ lɛ lɛ, eboɔ mi toi. Kɛji agba nyɛnaa lɛ, nyɛkafea esha. Nyɛjwɛŋa enɛ he jogbaŋŋ yɛ nyɛsai anɔ, ni nyɛfea dioo. Nyɛshãa afɔlei ni sa, ni nyɛŋɔa nyɛhiɛ nyɛfɔa Yehowa nɔ. Mɛi pii kɛɔ akɛ, namɔ aaafee wɔ ejurɔ? Ao Yehowa, tse ohiɛ oha wɔ. Oha mimli efili mi aahu fe bɔ ni amɛble kɛ amɛwein pii aaanyɛ aha amɛmli afili amɛ. Hejɔlɛ mli makã shi mawɔ yɛ, ejaakɛ bo, Yehowa, okome pɛ ohaa mihiɔ shi shweshweeshwe. Hallelujah. Lala 5. Sɔlemɔ kɛha hebuu. Ao Yehowa, bo miwiemɔi lɛ atoi, koni onu mikɔmɔ ni miyeɔ lɛ he oha mi, mimaŋtsɛ kɛ mi-Nyɔŋmɔ. Feemɔ toi oha mibolɔmɔ lɛ, ejaakɛ bo fai mikpaa nɛɛ. Ao Yehowa, leebi lɛ bo migbee toi. Leebi lɛ bo fai mikpaa, ni bo ohetoo gbɛ mikwɛɔ. Ejaakɛ ojeee Nyɔŋmɔ ni naa efɔŋfeelɔi he tsui, ni mɔ fɔŋ hu kɛ bo ehiii shi. Hewolɔi nyɛɛɛ ohiɛ amɛdamɔ, ni onyɛɔ efɔŋfeelɔi fɛɛ. Okpataa amalelɔi ahiɛ, lashishwielɔi kɛ shishiulɔi lɛ, Yehowa miihi amɛ. Shi mi lɛ, yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa lɛ, maba owe lɛ. Mikɛ woo aaaja bo yɛ osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ. Yehowa, kplamɔ mi yɛ ojalɛ naa, yɛ mihenyɛlɔi lɛ ahewɔ. Ha ogbɛ aka shi faŋŋ aha mi, ejaakɛ anɔkwa kome nɛkɛ bɛ amɛdaaŋ. Amɛtsuiaŋ eyi obɔ kɛ fitemɔ, amɛsɛɛ lɛ gbonyo bu ni agbele naa ni. Amɛkɛ amɛlilɛi wieɔ dɔkɔbii. Ao Yehowa, ha amɛsɔ̃ abua amɛyiteŋ. Ha amɛyiŋshai lɛ nɔŋŋ akpata amɛhiɛ. Shɛrɛmɔ amɛ oshwie, ejaakɛ amɛtɔ̃ onɔ babaoo, ni amɛtse ohiɛ atua. Shi mɛi fɛɛ ni baa bo abo lɛ, amɛmli filiɔ amɛ. Ha amɛlala lalai be fɛɛ be kɛ miishɛɛ. Mɛi fɛɛ ni sumɔɔ ogbɛi lɛ, fã amɛhe ni oha amɛnya. Ejaakɛ bo Yehowa lɛ, jalɔ ojɔɔ, ni okɛ omlihilɛ buɔ ehe tamɔ tsɛŋ. Hallelujah. Lala 6. Sɔlemɔ kɛha yelikɛbuamɔ yɛ haomɔ beiaŋ. Ao Yehowa, kaaka mihiɛ yɛ omlifu mli, ni okɛ mlila hu akagbala mitoi. Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ, ejaakɛ miigbɔjɔ. Ao Yehowa, tsa mi, ejaakɛ miikpokpo kɛ gbeyei, misusuma hu miikpokpo naakpa. Shi ao Yehowa, kɛyaashi mɛɛ be? Ao Yehowa, kuu osɛɛ, heremɔ miyiwala. Baakpɔ̃ mi yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ. Ejaakɛ akaiii bo yɛ gbele mli, ni gbohiiaje hu namɔ aaajie oyi yɛ jɛi? Etɔ mi kɛ kɛɛmɔ. Mifɔɔ misaa tsɔtsɔɔtsɔ daa nyɔɔŋ kɛyaa fonu. Awerɛho eha mihiŋmɛi eshiu, ni mihenyɛlɔi lɛ ahewɔ lɛ mihiŋmɛi anɔ eha. Nyɛjiea minɔ nyɛyaa, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛtsuɔ nifɔɔjianii lɛ. Ejaakɛ Yehowa enu miyaafo gbee lɛ, Yehowa enu mifaikpamɔ lɛ, Yehowa ebo misɔlemɔ toi. Mihenyɛlɔi lɛ fɛɛ ahiɛ aaagboi, ni amɛaahao naakpa. Amɛaaku amɛsɛɛ, ni amɛhiɛ aaagboi trukaa. Hallelujah.